Aphrangsi kardom kadokave aphanta, lapen nelimen lake Avinash Teron, lapen non kelangbom labangke nanglitum Karbi Teach 2.0 YouTube channel. Labangso channel along jongsi komane abangphu abangphi nangkahumri milang pule nanglitum kachinghon pen subscribe iknon. Lapen adunghet bell arjan ta do-ik dak nanglitum berpon ikdetnon. Lalo pulote mo non aphi neli kaprek kaprek a-video mate scheme job aphuthak le neli update sitame nanglitum longdapprangji aphanlo. Lapen pini a-video aphuthak le chethanpon lonang, pini a-video labangke nanglitum thumbnail mate title along sitame thekpon long ikpo. Sitame neli nangthanpon ikdetpo. Phone jongsi nangli komane abangphu abangphi a-phone jongsi ingbo ikdet pule non abang kelongji aphan asapso joichet asonlo. Athema non trending mate non akimi Play Store along app longji nanglitum, laso apps amen abang nanglitum laso video arlosi thekpon longpo lapen future mate ale kopi pisi longji ma pulote nanglitum laso apps jongsi nanglitum a-mobile along install iklo pulote kachonghu ponvek abangphu mate abangphi alanglitum switch off lo pulote a-mobile abangke dak switch off pusi nangchepaklangpo, sitame a-mobile abang switch off elo. Lapen switch off ahut hala nanglitum laso apps along sitame number abang kaprek number add nangpo. Lapen nanglitum arideng ta kaprek a-mobile abang do nangpo. Lapen halaso number ke-add along sitame alanglitum a-photo lapen live location lapen audio heihui sitame nanglitum langlong ikpo mate arjulong ikpo lapen joike pen nanglitum neplong ikpo. Jo lahelo. Lasi paderde pen video arlo le chethanpon lonang, kosonsonsi ka-install nangji ma lapen kopipi a-future si do ma laso aphuthak le chethanpon lonang. Nanglitum video kecheng pen kejut an lang iknon, lalo pulote nanglitum details abang chini ikpo. Tangte pangchengpon long. Kopipi ale si dak kelong ikji ma laso aphuthak le dak langpon paphrang iknang. Laso apps along pen kelongponji labangke nanglitum la screen along thekpon longpo emergency contacts. Nanglitum jongsi laso apps install det pen kaprek a-number nanglitum dak add nangpo, add lo pulote mo non aphi nanglitum jongsi kesung nane lason accident do nane kepho pulote nanglitum la power off on mate mobile switch off on laso button along nanglitum batai hini kalite batai thom nanglitum berlo pulote nanglitum hadak ke-add tang a-mobile number along sitame nanglitum live location lapen picture lapen audio heihui sitame che-send etpo. Lalo pulote hala nanglitum ke-add tang a-mobile ahemphu abang langlo pulote details heihui dak theklong ikpo. Lahelo isi features abang lapen non second features abang dak lapen langpon lonang, fake shutdown. Any tracking app in the world is a disability as soon they shut down your phone for the reason we decide to solve root problem. If someone tries to shut down your phone, hammer will be the smallest shutdown state, but it is send live location, pictures and audio to your emergency contacts. Mate komane jongsi nanglitum a-phone jongsi chonghu ponjok pulote la kachonghuvek abangphu abang switch off lo pulote dak switch off pu abang dak nangklangpo sitame switch abang che-off elo lapen nanglitum ke-add tang a-mobile a-number along sitame live location lapen ase lapen abangphu a-photo ta nanglitum a-mobile along cheklang ikpo mate theklong ikpo, lata helo. Lapen next part number 3 laso a-features abang langdam lonang, fake airplane mode. Mate if someone tries to enable airplane mode, hammer will be similar airplane mode state, but instead it sends live location, pictures, audios to your emergency contacts. Lapen jongsi komane abangphu abangphi jongsi nanglitum a-phone jongsi inghu pondet pulote aphrangsi switch jongsi off pon-e pulote la alanglitum la fake mate airplane mode mate aeroplane arjan dodo laso adim ber sitame dak cheklangji abangke on elo pusitame on elang anta dak fake mane isi laso hammer apps laso install lo pulote labang fake ko dak cheklang ikdetpo. Lapen nanglitum laso apps along ke-add a-mobile number along sitame live location abang send etpo mate photo lapen picture heihui ta send etpo. Lapen joike pen nanglitum chini ikpo komat abangphu mate abangphi si nanglitum a-phone kanghu pon ma. Jo labang chini ikpo lapen ako dothulang dak isi abangke dak app lock features nanglitum longpon ikpo lapen emergency pin ta dak feature longpon ikji. Lapen emergency pin abangke criminal force to you to pin, provide your emergency pin. It will instantly send live location, pictures and audio. Lapen lason thakthak si dak car collision detector ta dak pen longpon ikji nanglitum. Lapen intruder selfie, labang ke nanglitum dak thekpon long ikpo. Jongsi nanglitum a-mobile kanghu abangphu no abangphi no long iklo pulote la lock jongsi dak ingpui, mane katrai, kangpu katrai pulote batai hini batai kethom ingpulo pulote, la komat abangphu abangphi si chongpon ma, laso photo lapen selfie automatic chetuli detpo mate chothai detpo, click detpo. Lapen nanglitum email along sitame send ikpo, laso photo abang nang dokokpo, nanglitum theklong iklokpo mate long iklokpo. Jo lason feature ta do. Lapen panic button for any under emergency lason ta longji, lapen low battery SMS ta longponpo, lapen website control nanglitum dak pen penang an feature nanglitum dak pen longpon ikpo. Lasi apps size ta neli nangpaklangpon ikpo lapen amen ta neli nangthanpon ikpo nanglitum aphan. Lapen aphrangsi dak langdam thulonang, dak picture pen fake shutdown, send live location, audio and pictures even if your phone is off. Jongsi kanghu abangphu abangphi jongsi phone jongsi switch ke-off-ji pulote labang ke nanglitum pen ta neli nangthanlo, live location ta nang send long ikpo nanglitum, lapen photos tame theklong ikpo. Jo la ta isi feature lo, lapen lason thakthak si dak nanglitum thekpon longpo, fake airplane mode la ta nanglitum dak pen longpon ikpo. Lapen panic button lahai hui ta nanglitum dak longpon ikpo. Lapen capture selfie, jongsi nanglitum pattern lock sitame kakhuli, jongsi nanglitum a-mobile along jongsi try pulote laso abangphu mate abangphi a-photo sitame nanglitum langlong ikpo mate theklong ikpo. Lapen locks apps lahai hui ta dak feature do-o. Lapen nanglitum dak pen thekpon long ikpo. Lahai la feature abang mesen, lapen neli kadokave aphan ta request lo, nanglitum a-phone along ta install detji aphansi. La install lo pulote asapso abang ke joichetpo, lapen dak reviews ta mesen nanglitum dak pen thekpon longji. Reviews nanglitum dak 4.6 star lo, non la trending bomlo, lapen apps amen abang ke track it even if it is off. Lason abang toktedet ra nanglitum Hammer Security pu nanglitum tok iknon. Lalo pulote nanglitum dak long ikpo. Lapen a-apps ta kaprek apps ason kali, dak 16 MB anchot, lasi MB ta dak nang-o-e, lapen nanglitum install iknon, lapen install det pen aphi dak setting haihui abang nanglitum klem iknon. Laso setting jongsi nanglitum kopine thekthe ason do pulote neliphan arju iknon, neli sitame nangcherapdun ikpo. Neli abang ke Parnis malom install lo, amatsi non abang ako apps abang ongthu ong ma neli labang uninstall ikdetlo. Lasi neli ta halahai a-apps ajongsi akam chok-etlo pulote neli halahai uninstall si laso apps abang neli install ikpo. Jo lahelo. Lasi madu abangphu abangphi le labangso video langbom pusitame nanglitum ta try iktha, batai isi lang iktha, install ikra. Lapen nanglitum ta dak feature penang an mesen sen a-feature do nanglitum aphan. Jongsi nani phone jongsi ingbochok pulote nanglitum laso feature abang ke mesen pen nanglitum a-phone chelong iklokji. Jongsi neli abang 100% longvekji pu abang neli dak pu thekthe sitame 80% mate 90% an abang neli nanglitum aphan la-an abang nangpi-un jo. Lapen dak mesen mesen feature nanglitum longponji, lasi laso setting nanglitum dak keklem ning thekthe pulote neliphan arju iknon, neli sitame nangchethandun mate nangthandun ikpo. Lasi lason son a-video kelang longbomji aphan nanglitum la Karbi Teach 2.0 YouTube channel abang subscribe iknon. Lapen adunghet bell arjan ta dui, dak nanglitum berpon ikdetnon, lalo pulote nanglitum mo aphi update long ikverji aphan. Tangte pini a-video along abang la-an chotlo, lasi dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel do-an aphan kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.